Tere taas kõik vaatajad, täna vaatame me seda Philipsi ja seda Samsungi DVD mängijat. Mõlemad olid viidud taaskasutuskeskusesse, kui nii võtta. Sealt sain mõned mõlemad. Ja peab ütlema, et nad on suhteliselt korralikud, vähemalt selle Samsungi oma on suhteliselt korralik. Aga alustame sellest, mis ei ole nii korralik, nagu te siit pealt võite lugeda. Ta põhimõtteliselt töötab, aga samas ka ei tööta. Ütleme niimoodi, et 50% sellest DVD mängijast töötab ja 50% ei tööta. Alustades sellest, mis ei tööta, siis ainukene asi, mis sellel ei tööta, on DVD lugeja. Ta kas on laser läbi või on optilises süsteemis mingi viga, sellepärast, et ta ei suuda ühtegi DVD-d tuvastada ja lugemine võtab tohutud kaua aega ja lõppkokkuvõttes ütleb, et no disk on ju. Kuigi DVD või CD on sees ja aga teda eriti ei huvita. Aga samas USB osa ja kogu muu süsteem töötavad laitmatult. Ja kuna mul pult ei ole, siis on minu universaalses puldist palju kasu, sest ma saan neid mõlemaid kasutada tolle sama puldiga. See Samsungi oma on täielikult töökorras, kuigi sellel USB-d ei ole, on sellel DVD lugeja, mis töötab väga hästi, loeb ilusti DVD-sid, mingit probleeme ei ole, nupud võibolla on kulunud, eriti see eject nupp, mida on nii palju vajutatud, et see on nii järg kulunud, et siit pole isegi võimalik välja lugeda, et see on eject. Nii, aga see Philipsi oma, see must karp, ütleme niimoodi, ta on suhteliselt must sellepärast, et siin on mingid täpid peal ja kuigi ja ülejäänu on tegelikult suhteliselt puhas. Nii, alustamised eest, nagu ta näha võite, siis on midagi standby nupp, siis on open close, mida eriti vaja ei lähe, siis on muidugi play ja pause ja stop nupp ja siis muidugi USB port on ka täiesti olemas. Siia saan mühendada oma mälukaardi või siis oma SD-kaardi lugemise jaoks vaja tehtud ühenduse. Nii. Ja samuti ka mälupulga saab sinna panna. Taga on meil tavaline asi. Integreeritud voolukaabel muidugi. Ja siis on meil erinevad analoog videoväljundid. Meil on tavaline video out, siis on meil muidugi composite video out, siis on digitaalne audio, coaxial muidugi, ja siis on analoog audio väljund parem ja vasak kanal. Ja siis muidugi see, mida üldse praktiliselt ei kasutata, ehk siis kart. Mudeli number on TVP3260-12. Ja siin on igasuguseid hoiatusi ja asju peal. Aga peab ütlema, et suhteliselt kerge suhteliselt kerge DVD mängija, nii et vähemalt, kuna mul pole ühtegi DVD mängijat, millel saab USB-d kasut, ei ole USB-d ühelgi, siis see toimib sellena väga hästi. Ning see Samsungi oma mudelinumbriga DVD P244, nagu ma juba korduvalt olen maininud, et see on ainukene DVD mängija, mis siia maani töötab täiesti korralikult, kuigi pult ei ole. Nii, ta on natukene kulunud ja pealt on ka natukene kriimuline ja täpiline igasugust muud jama. Ees on meil standby nupp koos standby leediga, mis muutub punaseks siis, kui on standby ja siis, kui on sisse lülitatud, siis on ta kas roheline või sinine, ma ei mäletagi. Noh, siis on meil tavalised liikumisnupud, ehk siis tagasi, stop, play, pause edasi ja easy view. Seda ma täpselt ei teagi, mida see teab. Ja see peaks olema eject, kuigi siit lugeda enam midagi. Samuti on ka meil play LED, mis on sinine, ja loading LED, mis on punane. Ja see on muidugi infrapuna
vastuvõtja siin ka olemas. Ja siis see DVD osa, mis on natukene kõver, nagu näha, ei ole just kuigi sirge. Muidugi mõlemal on Dolby Digital P, DTS ja muidugi DivX video, mis on ka loogiline. Nii, siin on ka samamoodi hoiatusi, siin on muidugi vene keeles ja siin on ka optiline väljund olemas. Nii, väljundites siis nagu varem mainitud optiline väljund, millel on isegi punn ees. Siis on meil coaxial audio väljund, siis on komposiit video väljund, siis on analoog audio väljund, parem ja vasak kanal, siis on analoog video väljund, siis on S-video ja siis on SCART muidugi. Ja siis on natukene veel teksti ja siis on muidugi märk, et klass 1 laser tooda. Aga tänan taas vaatamast järjekordset videot kahe DVD mängija kohta. Kohtume järgmisel korral, juhul kui te panete sellele videole like. Aga arvatavasti kohtume me ka järgmine kord nagu nii. Vahet pole, kas te panete like või mitte. Jätke oma kommentaarid ja KWS lõpetab.